presentación, señores. El tema Medusas, claro que sí. El tema de un servidor Discomóvil Medusas desde Chiapas, notas presentes en la presentación oficial del equipo Electra Boys de Discomóvil Goliath hasta Ecatepec, Estado de México. ¡Que suene el chiquilla! Y desde la ciudad de los vientos, desde Chicago, DJ Access. Imágenes, amigos, del equipo Electra Boys de Discomóvil Goliath desde Ecatepec, Estado de México. Y así trabaja Discomóvil Goliath, señores. Hoy en cabina DJ Medusas. Un saludo a buen Leo Mix. No somos los mejores, somos los chingones. Pon una rola, güey.